wangshim phapu, tenapu, tehe taita me jongpa, hüyange Khrista yahyang me jamshe poipu Khristan ümeilan, Bumeinok me shaoshan yushepalan, hüyange jempu i üyonglan. Tenyih hatüo taitam ümei she-o she winlak yatüo. Hatüo taitam ümei me üte mongmei ngao ilak jingne she program tüm namnopalan üte minute 5 pha ngepu. Yo onge mongmei yongnang. Numan moilan te minyongpu phanang. Moilan hipak te jangnang, tao shingnang hüyangpoi, tenyih sha haki jumpu hatüowa ne nyi she yetolak. Tüokhei Konyak chingnyu chingha me ngohpu, nyiyongpalan, shaoshanpalan, aoshin, hatüo tehe hipak me omlak jingne she ta ngohnangki, moilan te tao mongmeipu ngaolan, anpu ngaolan, jaine tamnang. Hipak yelolak jingne taowe shokono ilak hüyangpoi, jempu numan-e, pungao lai mo nyanyange ngohlak hüyangpoi. Ihu teipu ngaomük ja i. Mamatam ilak jingne hüyongnang. Hatüo Kohima me, shepe jim jing yenangpe ngohpu nyoi me peiyange, hangke üsheipe ngoh hüyangpoi, 1972 1st June, tarik 1 nyih. Lungmeilan jemyange teman-o shepe jempu hipak yahpu meilak yang she taishengyange ngaopu kih-e. Üje shejing inok me teman yope khümpu hipak yahpu ngohyangki. Hatüo üwangpa nyih June tarik 1, 1972, hatüo nyih me, shujing woipa ne she teman phei, sha liteke, Paijei Tingom. Iye shujing woiyange teman, jeng hapu jiapu jemyange, hipak yah, toiwange hemlok yange, horam yahpu ülalan te jam, wangtang yoppu yopha she ipu jingne, yope ta, wosat me, jai japa te tan, jai japa tan, ngohwante, kek ju ngaopu wüng mahpu jingne. Nyilak yange yoppu hipak jai yange ke shopu, hüke ükongwangpu, tenyih. Hatüo yaphan te ngoipu ngewante ya sanyale, Kahwang te minyong phapu ei. Hatüo kih ngoilak jingne she. Nangpa nang jelan, yonge shangnyak mongkopu phei. Yope khümlak iye, hanyu nyih jempu me, shaipu jingna, nginkhao, peli nginkhao, nga noi yungoipe pei ngohyangki. Hüwante jama ne posa 10, 15, ne posa 5 hei phapu ne mengpu jingne. Offering ya peiyange ipu te nginkhao ilüm ngoh. Hatüo phei kongwang tai shipu te 1976 te ngoi. 76 wangpeng Christmas New Year jam she pho me Konyak moyang phei me. 1977 February 13 nyih pho me Konyak yoi ne ngohlak ne ngai. Hatüo hipak me shenge no jaki tamlak ne ngaipu jingne. Ngin jonpalan te, ngin hangke ngohya shine, ilei kei she iwante, iman ileiyange, ja nyi jing ngin, gas me ngin khao wok, ngin khao wok, ngin khao ja ngoh, ngin khao ngaya, peilak man peipu ngohpu nan jingne, hatüo khao ngaya, teman Konyak ke phei me yu yaha ma. She iyange teman phom jenaolan te, ngin khao nga ti japan üthuli, gas me phapu. Teman Konyak ya hatüo nyih-a ngin khao ti japan üthuli. Heyahpu. Phei me ngin khao nga, phalak ngohpulanpu ya jonpu. Tüokhei hatüo, tenyih te ngoipu hatüo, Bumeinok. Yaphan ükongwangpu-a ngin khao nga ti japan üthuli phei, ükongwangpu Bumeinok. Tenyih hatüo yaphan te ngoipu, hatüo jaine tamnang. Nyishupa me, hatüo yaphan te ngoilak jingne she teman meeting jim ngao. Hüyangpoi, teman pe Paijei MC, Mister Ching-e. Ngaopa ne imengpu, nyanpa nu imengpu. Tushangpu lili-a, tushangpu i nyanpu. Sajeng yu nyanpu ja, nok jingne nyanpu ja, shemen lampe me, secretary ne ngohpu ja. Iye nyan shangpu, teman taishopu, khongkümpu iye nyanyange pha, nyanyange phapu me. Hüwante no üjei nok e minister ne meng shu, PWD minister ne. Hatüo sha teman ngohnangpu yopnok üphangpa, hatüo nyoiya Sangtamlante phalak jingne she mak ne meng yang-o. Hüyangpoi iman-e jangpu yemanpu ngohyahpu yang. Sha ipupa üjei, jing i hei, üjei nok e iman. Lungmeilan omyange, jangpu yelakpe jang ipu te. Kahtok side revenue officer pa tangte peiwante. Sangtamlan-e hatüowa teman te phayangpe nyoi te hangne Konyak te phapu she iwante. Numan me MLA minister yenangpu-a yenang. Mi minister MLA peiye, yahtepu she, ipu ja she ngaolan ke, i ngohpu ja. Hatüo kih-e shange ponge. Üjei nok e shangnyak mongko-e. I ngao yepang hüyangpoi i toimei lingyangpu hatüo. Jinte yepelak jingne ükong te hatüo jaine tamnang. Üno teman phei pa jei ja menya i shotepu tao ülao hatüolan ye-ilak. Hüyangpoi pa jei Hanyong, pa jei Jing i, üno pa jei Jing Om. Iya teman phei sha yenang. Hüyangpoi yoppu me teman omlak. Hatüo ke ükongwange linge tai shipu tenyihpu hatüo yaphan ngewante, Kahwang temante moimanpu yang she yelakpe Kahwang te minyong phanang. Lem shupu nga meng me. Teman üke ilim ngohyange hangke sheipu ngohwante Reverend Longri. I tak ngohpu te haone lai ha she, pa jei Hanyong, pa jei Jing i. Lungmeilan she teman laiye, aoha jayang laiye, i phei hao. Hüwante Reverend Longri-e, naoshelan, numan-a yoppe kümlak jeng hangke, ükongwang ya she ipu te. Ai teman ütüp manwang tao jingne teipu ngohnangki she ipu te iye. Naoshelan numan mong ta shoi. I ahngching jingne i ling phalak ja. Ite jak ja ship pharu ite she ipu. Reverend ngao. Hatüo kih-e teman ükong chingha jiapu lingha she wangyange. Ükongwang, hüyangpoi Christmas peipu lepe yoi, jing shema part phapu ne menge. Kohima me teman ükongwange tüoyang hatüo te namnopa ünangpe jing te yan ngohwa. Ai theke me me ngohpu ümei lak yang kihyange 76 Christmas yong meiye program lingyange tüome ükongwange jemme taipu. Teman yopnok man ngoipe, üje shejing nok me jem, tao mepu onge, Sangtamlan yopnok me jem, Sangtamlan, Chakhesang yopnok me, Chakhesang yopnok mepu jam üne, onge Khasialan yopnok jem. 1976 wangpeng Christmas, ükümpe mo, Poumai Konyak. 76 wangpeng-a Khasia yopnok me, ngohwante jam she mo hahpu. Hüke mo hahyange, shaji yoi ne ngoh ha she yan 1977 February 13 nyih. Üte pastor in charge laiye, teman jingne she pha ke, ya linge jone taipu ja tüokhei. Tenyih hatüo ke müktishiwapu, hipak ümei tüolak. Müksho me hatüowa leo yele. Hüyangpoi mongma teipu. Yopnok wilak-o üwangne wepu-a single ja we ha she shoyang phei. Hüyangpoi kahta panglak yang tüokhei she inha sheyange. Üji inyei jang te ong. Üwangne tempu estimate ma single floor phei wene she lingyang ai. Peipu lan yelakpe peilak khei she lungmeilan tai tapu jingne. Yong ju te imei peipu jingne. Itang te ongyange engineer estolan phei ngaoyange üne jam. Upstairs te yopnok ne keling inpu yopnok. Tao mun hoi teman kahta mapu ngewante. Nyoijing yenangpu ngewante, yasan yale Kahwang moimanpu yang-o she mongmei tenang. Jongpu jinalan numan-e. Yasan yale langne shemin lampe me okosang lingpu ngewante. Kahwangpa te minyong phanang, yelakpe numan tu minyong phanang. Ünu hüke-e, shemei, shemei she ling tailak jing ngang kei she. Mongmeipu ngao, ilak ma ngohnang ke yangpoi, hipak. Jangpu khei, ngao tüo melaknang Kahwange moilante, moiman shi.